Okay, our officiating referees from Bugallon Chapter, Samahang Basketball ng Pilipinas, headed by Commissioner Mr. Raul Balra and Company. First quarter. Technical foul. First team foul. Change favor. Barangay